Mông anai bơni ayŏng adơi ƀuôn sang, mơnit anai gơmơi kiăng pơdah ƀiă kơ tơlơi yet lĕ amăng tơlơi phiăn lĕ amăng tơlơi hơdip. Anŭn ta ƀuh tơlơi krŭ, lĕ tơlơi pơkơdơ̆ng kơ bruă ayŏng adơi plơi pla ta hăng ƀing rŏh. Anŭn lĕ tơlơi hơdip ta ană lu tơlơi đing ayŏng adơi plơi pla. Anŭn mă mơ̆ tơlơi đing yơh ta ƀuh hiư̆m pă. Ƀu hmâo thâo jing bruă. Mơ̆ng blung tăm lĕ, tŭ tơlơi kơnap hur har tăm lĕ. Wơ̆t kơ tơlơi krŭ, wơ̆t kơ tơlơi kơtang, wơ̆t kơ tơlơi thâo. Samơ̆ hiư̆m pă, ƀu tơbiă hĭ mơ̆ng anŭn. Ñu rơbit yơh. Arăng krư̆ ñu 10 thŭn, 20 thŭn. Samơ̆ ñu tơbiă pơ rơngiao, đa ñu dŏ mơ̆ 1 thŭn ñu wơr yơh, đa arăng krư̆ ñu 10 thŭn. Tăp năng ñu ƀu hơdơr kơ ană ƀuôn sang ta. Anŭn ta ƀuh lăng tơlơi hơdip hơdip kơ ană ƀuôn sang ta hơpin či jing tơ. Ih ƀuh laih anai mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang, tơm kŏ kơnâo, ƀing kŏ rơgơi, ƀing thŭn tha. Đa 70 thŭn, đa 60 thŭn, đa 80 thŭn laih. Tơlơi ruă rui, tŭ mčhur kơ ană ƀuôn sang, ană ƀiă, ană čô krŭ, ñu kăn sŏng lĕ ƀu thâo lĕ mơ̆n. Yua kơ lĕ, kơ ñu pô, ñu đing, ñu huĭ, ñu ƀu khĭn ngă kông leng kơ ană ƀiă. Djai đôč, djai đôč, đôč yơh. Ƀu hmâo pô hlơi thâo krŏng. Ƀu hmâo pô hlơi thâo jing kơ bruă čar. Tơlơi anŭn mơi kiăng mđung hăng tơlơi ră tơlơi mĕt wa. Anŭn mơi mơtă mơtan tơ anai, ơ ayŏng adơi mĕt wa, mĕt wa. Ih ƀuh laih tơlơi kơnap. Brơi ih ngă kơ ih pô, ih anăm kơnang kơ pô dih kơnang kơ pô anai. Tơlơi krŭ ih anăm kơnang kơ ƀing pơ Mi. Tơlơi khăp lŏn čar ih anăm bang kơ Prăng ôh. Ih pô ngă ih pô. Anŭn kah ñu thâo jing. Anŭn kah ñu thâo ƀuh. Anŭn kah arăng thâo pơrăm rơmă. Ih ƀuh laih anai. Djăp djang ană ƀuôn sang ta ngă ayăt tơjuă. Nao pơ Mi ngă ayăt pơ Mi mơ̆n. Dŏ pơ Thái ngă ayăt pơ Thái mơ̆n. Dŏ pơ Việt Nam ngă ayăt Việt Nam mơ̆n. Yua kơ lĕ ñu đing kơ bruă ñu thâo krăn ôh bruă lŏn čar hmâo sĭt ƀu hmâo. Anŭn lĕ rơ̆ng sa. Ñu đing, ñu hmâo ñu lĕ, ngă lông lăng. Hmư̆ arăng lĕ krư̆, ñu krư̆ tăm mơ̆n. Arăng mă krư̆ mơ̆n. Lĕ ƀuh arăng đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar Mi mơ̆n ñu. Samơ̆ ƀăng pran jua ñu lĕ thâo hmâo tơlơi krŭ, thâo hmâo tơlơi khăp ană ƀiă. Anŭn yơh mơ̆n sang anŭn tơlơi mđung, hăng tơlơi anai. Mrô sa, mơi kiăng pă, kơ abih bang phung mơnuih. Ƀơi anih lŏn čar tơpơngư, Đêga adih, lŏn čar ta. Pă tơlơi pă tơlơi. Tơlơi khăp lŏn čar, ih nao wơ̆t mrô sa, ih khŏm djă tơlơi pơhiăp ih pô. Mrô dua, ih thâo khăp thâo krăn lŏn čar ih pô. Anŭn kah ih thâo jing. Tơdah ih nao lŏn čar arăng ih plih hĭ anăn ih. Lui tơlơi pơhiăp ih dŏ pơ Mi hiăp tơlơi Mi, dŏ pơ Yuan hiăp tơlơi Yuan. Lui abih bang tơlơi pơhiăp anŭn, hiư̆m pă. Arăng yap ih sa čô mơnuih mơ̆ng lŏn čar. Arăng yap ih jing mơnuih. Ih yap mơnuih vô gia cư, mơ̆ng lŏn ala. Dŏ mơsĕ čim prim par pơdih ƀiă, par pơdih ƀiă. Tui anŭn ñu mơsĕ. Yua anŭn yơh, kơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui anai, mơi kiăng pơtă tơlơi krŭ. Wơ̆t pơ Thái, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t Việt Nam, ta anăm bang kơ pô anai ôh. Brơi ih thâo bang kơ ih pô, kơnơ̆ng ih pô, kơnơ̆ng kơnăp ih pô. Anŭn kah ñu dưi. Tơdah ih bang kơ arăng, arăng yua dah ƀing pơ anăp dih lĕ, mơ̆ng pran jua ñu thâo hmâo tơlơi krŭ ôh. Ƀiă đĭ ƀing krŭ. Lu lu mŭt kơ ayăt Yuan, asâo Yuan sa đôč, ngă ayăt sa đôč lĕ. Arăng ôh tơnap, tơnap kơ mơ̆n ñu. Arăng ôh krŭ, ñu krŭ, samơ̆ mơ̆ng pran jua ñu thâo hmâo anŭn ngă ôh či. Anŭn kah. Anŭn kơmơi dŏ tŏng krah lăn, mơi hmâo ling ling rŏp, mă mơi ƀuh kơ abih bang bruă hơdră. Mơi thâo kơ abih bang bruă kơ tơlơi krŭ ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Mơ̆ng hlâo tơdŭm pluh thŭn. Ih lăng lăng tơlơi krŭ anai, mă mơ̆ng thŭn 75. Truh ră anai, tơdŭm pluh thŭn laih. Lĕ mă mơ̆ng thŭn 2001, truh ră anai, tơdŭm pluh thŭn laih. Yua kơ ƀu thâo jing ôh. Anai tơlơi tơña ayŏng adơi plơi pla. Yua dah abih bang bruă pran jua huĭ kơ djai, huĭ kơ kơnap, huĭ kơ ruă. Anŭn ih thâo laih, mơnuih ană ƀuôn sang ta. Hmâo tơlơi thâo, hmâo tơlơi rơgơi. Samơ̆ tơlơi blao, tơlơi huĭ, tơlơi đing, djă prŏng mơ̆n. Anŭn abih bang bruă ƀu hmâo tơlơi tui ôh ñu. Pơ ră anai hiư̆m pă ta kiăng hmâo tơlơi tui. Ră anai brơi ta lui hĭ. abih bang kơ tơlơi đing. Brơi ta lui hĭ abih bang kơ tơlơi huĭ. Brơi ta nao. Yua ră anai ƀu djơ̆ ôh lu mơnuih lĕ ƀuh arăng ƀu djru ta lah Yuan lu lah. Yua rơnŭk anai lĕ rơnŭk hăng tơlơi keh kal kơ phiăn mơnuih. Ih ƀuh Yuan huĭ mă tui ayŏng adơi plơi pla mơ̆ tŭ ta, ta tŭ pơthai anai. Ñu tui sĭ ĕp mă krăp hrơi mông tăm yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo dŏ ngă ôh či. Pă Mi ñu kiăng nao mă pơ Mi mơ̆n. Samơ̆ ñu thâo ngă ñu huĭ soh tơlơi phiăn quốc tế, huĭ ră cấm vận, huĭ ră blah tơ ñu. Anŭn hơnai hiư̆m pă, ñu ƀu rap, ñu tưm tiap dăng ayŏng adơi ta pô mơ̆n. Dăng tị nạn ta pô mơ̆n. Đuaĭ arăng tị nạn, tị nạn, nạn mơ̆n ñu. Arăng nao pơ Mi, ñu nao pơ Mi mơ̆n. Yua kơ nao arăng brơi nao đuč, samơ̆ tơlơi krŭ mơ̆n ñu tơhmâo. Prăk cộng sản ñu ƀơ̆ng mơ̆n, prăk ƀôn sang Đêga ta krŭ ñu ƀơ̆ng mơ̆n. Lĕ prăk arăng djru ñu ƀơ̆ng mơ̆n. Anŭn hơnai mơ̆ng anai pap ih thâo laih. Hlơi pơpŭ biă mơ̆ng anŭn ih ƀuh yơh. Anai wơ̆t pơ Mi dih thŭn tha, 80 thŭn, 70 thŭn, ƀing ñu tăm yơh. Ƀu thâo gum gôp, ƀing ñu anŭn tăm yơh pơkah gŏp. Yua kơ lĕ ƀing ñu mŭt kơ Yuan. Anŭn ñu pơkah gŏp, ñu ƀu brơi ih ngă ôh. Lui bruă anai djai, bruă ta ngă anăm pơdah ôh arăng thâo. Ñu sơdjai laih ñu. Pơhuĭ arăng thâo anŭn thŭn tha tơi hơki ta djai hlơi thâo kơ ta, hlơi anŭn ƀuh kơ ta. Tơ anai yơh tơ mơ̆n sang. Ta khŏm ngă, ta khŏm pơdah. Thâo mơ̆ng ƀơi pơdah mơ̆ng anŭn, ta ƀuh mơ̆ng ƀơi ur mơ̆ng anŭn, anŭn kah arăng thâo mơ̆ng kra. Tơpul ană biă anŭn ƀu brơi mem, ƀu brơi ur, ƀu brơi hiăp pă. Jing gơnam djai anai, gơnam kơ̆t thâo pơ̆, gơnam anŭn gơnam thâo ur, gơnam hơdip. Bruă ƀơi gơnam ƀơi ƀu thâo pơ̆ ôh. Gơnam, gơnam djai laih. Bruă đĭ čar apŏk pha riăng. Anŭn anai kơ ƀơi dŏ tơkah lĕ mơ̆n wă anŭn siap mă mơ̆n pă. Ƀơi hmư̆ anai pơ Mi, hmư̆ anai pơ Prang, hmư̆ anai djăp čar ayŏng adơi plơi pla ta. Ƀu thâo ƀuh kơ bruă anŭn ôh. Pô dih lĕ pô dih lah. Pô dih lĕ pô dih lah. Pô hlơi ta čơtô ñu tơ. Anŭn tơlơi tŭ klông kơ ƀơi kơ ră ruai anai, tui kơ brơi ră ƀôn sang ta ƀuh. Ră ruai anai. Ta tơkơn hlơi yap kơnang mơ̆ ta. Tơdah ta ƀu ngă ôh. Yua mơ̆ tơkơn či čô či kĕ ta čang ngă. Đa lĕ hmâo lĕ ƀuh, ta lui mơ̆ ta ngă ta. Lui mơ̆ ană čô ta ngă. Ta đa tha kơ či kiăng. Kơ ană čô ta dah ƀu hmâo mơ̆ng tha hiăp hmâo truh ană čô. Hơ. Hmâo mơ̆ng tha mơ̆n, ñu hmâo ană čô ta. Anŭn ană čô ta tơpul tơlơi khan. Hmâo ơi yă đưm đă rơnâo truh kơ ta ră anai. Tui hmâo ta anai, hmâo ană čô ta ñu thâo lŏn čar ta. Kơ ta đa ƀu thâo lŏn čar ană čô ta hơdip kơ tui hmâo lŏn čar ta mơ̆n ñu thâo tơm. Ñu thâo ta. Anŭn tơlơi tŭ klông abih bang bruă hơdră ayŏng adơi ƀing ta. Brơi kơ ih ƀuh klă. Tơlơi krŭ, tơlơi thâo, tơlơi jing. Brơi ta pô khŏm pia lăng hlâo. Ta khŏm pơdah, anŭn kah ñu djơ̆. Yua anŭn tơlơi tŭ klông abih bang bruă hơdră ayŏng adơi. Brơi ih ƀuh. Pă nao, pă dŏ, anăm huĭ kơ tơlơi djai. Tơlơi djai dŏ kơ ta, ta ƀu djơ̆ yua krŭ anai ôh tơlơi djai. Ăt tơlơi djai mơ̆n. Ƀu djơ̆ ta ur anai ôh, ñu arăng thâo. Ăt arăng thâo ih lơ̆m mơ̆n. Ƀu djơ̆ ur anai pơthai anai ôh, arăng kiăng mă, ih dŏ plơi pla ih arăng kiăng mă mơ̆n. Tui kâo dŏ pơthai, plơi pla đưm đă hlâo, kơ̆t kâo ngă. Ăt anai krư̆ mơ̆n, dua wơ̆t krư̆, pluh dŭm thŭn, ƀu yơh. Anŭn yơh tơ ƀôn sang bruă kơ̆t ta ngă anai ngă ih, anăm lăng ngŏ ih, anăm kơnang pô dih pô anai pô anai. Kơnang pô ƀơi thâo krŭ ih tơ̆. Ƀing krŭ hiăp anai anăm tui ôh, ih lăng krŭ anai ngă anŭn ih lăng kơ tui yơh. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, ƀing ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing čem lăng, ƀing ta ƀăn lăng.